Oke, hasil tangkapan pada hari ini di Pulau Kangean bersama Yek Farid, ikan tenggiri super, kira-kira ukuran 8-10 kilo. Semoga strike selanjutnya bisa makin besar, itu sampai lompat-lompat tenggirinya, saudara-saudara. Gantian Yek Farid. Ikannya sudah lemas. Kebanyakan foto. Kekayaan alam Kangean. Lautnya masih belum rusak. Mantap. Tenggiri. Oke. Cuci tangan dulu. Mantap.